Arga do tinobusmu hami angka siseanmu, ingot hami ala ni i, togu hami ale Tuhan, sian rura hasusaan tu banua ginjang i, tu banua ginjang i. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amin. Shalom, Amang Inang, selamat pagi, selamat hari Minggu, salam sukacita. Kita sudah masuk di minggu ke-19 dung Trinitatis. Salam sehat ma, Amang Inang, dan selamat beribadah bagi yang bisa beribadah. Tuhan memberkati, dan bagi saudara-saudara, Amang Inang yang tidak bisa beribadah hari ini, doa kami Tuhan senantiasa marmahani daging nang tondimuna. Amanami, inanami na hinaholongan, di Minggu na gok las ni roha sadari on, tatangihon ma hata ni Tuhanta mamangkulingi hita, tarsurat di Mateus 22 ayat 1 sahat tu 14. Dung i diulahi Jesus ma marumpama tu nasida songon on. Tarpatudos do harajaon banua ginjang i tu sada raja na mamestahon anakna na mangoli. Jadi disuru ma angka naposona manjou angka na ginongkonna hian tu pestana i. Hape ndang olo nasida ro. Dung i diulahi ma, disuru ma naposo na asing. Ninna ma, paboa hamu ma tu angka naung ginongkon, nunga huparade panganon pesta i. Nunga hupotong angka horbo dohot lombu. Nunga rade saluhutna. I pe ro ma hamu tu pesta i. Alai na laho be do nasida di tois ni rohanasida. Na sada tu haumana, na sada tu partigatigaonna. Alai ditangkup na deba angka naposona, dipasipalsipal jala dipusa. Jadi tarrimas ma raja i, disuru ma soldaduna mangalengsehon angka pamunu i jala manurbu hutanasida. Dung i ninna ma mandok angka naposona, nunga rade nian na hasea tu pesta i, alai ndang tau angka na pinio i. On pe laho ma hamu tu angka dalan balobung, arahon hamu ma tu haroan on nasa na dapot hamu. Jadi saut ma laho angka naposo i tu angka dalan. Ditogihon ma saluhut na jumpang nasida, angka na jahat dohot na denggan, gabe gok tamue ma parpestaan i. Alai laho bongot raja i mamereng angka tamuena, dapot matana ma disi sada halak na so marpahean pesta. Jadi didok ma tu ibana, na beha do parmasukmu tuson, amang? Ai ndang marpahean pesta ho? Gabe mangkohom ma ibana. Dung i didok raja i ma tu angka naposona, tali hamu ma patna dohot tanganna, laos pabali hamu ma ibana tu na holom marimpotimpot. Disi ma masa anggukangguk dohot na patungoripon. Ai lan do na jinou, alai otik do na tarpillit. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara, di Minggu hari ini kita diingatkan oleh firman Tuhan melalui perumpamaan yang diajarkan oleh Tuhan Yesus perihal banyak yang terpanggil tetapi tidak banyak yang terpilih. Yang terpilih. Jala mangihuthon barita na uli sadari on, Evangelium dohot di Epistel 2 Musa 32 ayat 1 sahat tu 14. Dipatuduhon do tu hita, amang inang, pangalahon ni angka jolma na tarpillit i. Bapak Ibu Saudara-saudara, mari kita melihat bagaimana kriteria orang-orang yang memang terpilih di dalam kasih karunia Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara, perumpamaan bagaikan seorang raja yang berpesta sukacita, marpesta ala mangoli ianakhonna. Tarpatudos tusi do harajaon banua ginjang i. Maka melalui firman hari ini, bagaimana orang-orang yang terpilih kelak masuk ke dalam kerajaan sorga. Bisa kita bayangkan, amang inang, molo tapangolihon ni anakkonta, tapamuli borunta, nunga tapasahat gokhon, ro hita tu bagasna, tabaen muse undangan na luar biasa, marmengo-mengo songon di jaman now on. Hape ndang ro angka na tagokhon i, ndang ro angka na tapio i. Boha do rohanta? Wajar saja kalau kita kesal, Bapak Ibu Saudara-saudara. Sebagai manusia, kita pasti rada-rada kecewa, kesal. Kalau orang yang kita undang itu tidak menghadiri pesta kita, apalagi terang-terangan karena kecuekan, karena ketidakpedulian, karena ketidakmautahuan. Seorang raja yang bersukacita mengundang orang-orang, mengundang masyarakat sekitar adalah hal yang wajar. Tetapi bagaimana jika yang diundang itu tidak mau dan tidak peduli akan undangan yang disebutkan itu? Amanami, inanami, pos rohanami, angka hita na mambege hata ni Debata di Minggu sadari on, tarajumi ma, songon angka naung terpillit do hamu, tarjou jala dohot terpillit. Amen. Angka dongan na hinaholongan na pinarhamaol ni Debata, bagaimanakah kriteria orang-orang yang terpilih itu? Menurut Matius, menurut perumpamaan Yesus hari ini, ada tiga hal yang boleh saya tekankan bagaimana kriteria orang-orang yang terpilih kelak masuk ke dalam kerajaan sorga. Yang pertama, amang inang, dialah orang-orang yang senantiasa mengindahkan panggilan Tuhan. Dialah orang-orang yang senantiasa setia mendengarkan firman Tuhan. Ai didok do dison nangkining, diontang digokhon do nasida. Alai di ayat 5 didok, alai na laho be do nasida di tois ni rohanasida, na sada tu haumana, na sada tu partigatigaonna. Bapak Ibu Saudara-saudara, jangan tersinggung. Sering sekali saya ingatkan, sesibuk apapun, amang inang, sesibuk apapun, sarocok-rocok ni ulaonmu, marsormin ho, bercerminlah kepada firman Tuhan. Bergumullah akan firman Tuhan. Berjumpalah dengan Tuhan melalui firman-Nya dan melalui doa-doamu. Jala jotjot hudokkon hami, huparmahani hami, unang ala ni ulaonmi, unang ala ni tigatigami, unang ala ni angka usahami, gabe mangambati ho ro marsaor dohot Debata di bagasan tangiangmu nang di tongatonga ni huriana. Orang kelak yang bisa masuk ke dalam kerajaan sorga adalah orang yang mengindahkan panggilan Tuhan, orang yang setia mendengarkan firman Tuhan. Tarpatudos ma angka na, ya, mangoloi panjouon ni Tuhan i, i do angka na nigokhonna i. Yang kedua, Bapak Ibu Saudara-saudara, bagaimana kriteria orang yang masuk kelak ke dalam kerajaan sorga? Dia senantiasa ikut aturan main. Amang inang, unik memang, atau mungkin tidak kita perhatikan perumpamaan di mana seorang yang datang itu, kemudian yang datang itu tidak berpakaian pesta. Ate amang inang ate, sipata sepele do hita dison, tois roham di paheanmu. Bapak Saudara-saudara, bijaklah, bijaksanalah. Pakaian ke gereja, pakaian ke gerejalah. Pahean tu pesta, pahean tu pesta ma. Pakaian ke pesta dansa, ke pesta dansalah. Pakaian tamasya, berpakaian tamasyalah. Maka firman hari ini mengingatkan kita bagaimana berpakaian yang sopan, yang sesuai dengan kriteria panggilan raja kepada pesta yang dia lakukan. Bayangkan, amang inang, seorang raja mengundang untuk datang ke pestanya, tetapi dia pakai celana pendek, pakai swallow lah istilahnya ya, compang-camping dan lain sebagainya. Bukan karena dia, maaf kata, dia ya hurang roha. Bukan karena dia tidak berada. Nah, di sini sering kali kita salah memahami dan sepele, tois rohanta dison amang inang. Jotjot do huparmahani hami nang di tongatonga ni huria asa taparrohahon paheanta laho mamongoti bagas joro ni Debata. asa taparrohahon pahean ni angka ianakhonta, songon dia laho bongot tu bagas jolo ni Debata. Amang inang, ini perlu kita tekankan. Hita angka na tua-tua, taparrohahon ma songon dia baju ni borunta, songon dia baju ni ianakhonta, molo naeng borhat tu gareja. Bereng jo satongkin, suman do i pakeonna, suman do paheanna i naeng tu gareja. Molo tu pesta do, dia dohonon. Molo tu pesta dansa do, ia berpakaian pesta dansa lah, dan lain sebagainya. Maka ketika raja itu melihat, boha do parmasukmu tuson, mangkohon ma ibana. Maka ada upah bagi dia. Amang inang ya, taparrohahon i, tapamanat i di ngolunta siganup ari. Dan yang ketiga, Bapak Saudara-saudara, menunggu. Dia setia menunggu. Orang yang kelak masuk ke dalam kerajaan sorga adalah dia adalah orang yang tetap setia menunggu. Bagaikan kita saat ini yang menunggu kedatangan Tuhan Yesus Kristus. Tidak seperti bangsa Israel yang di epistel itu. Hanya karena sedikit lama Musa turun untuk membawa batu loh itu, mereka sudah tidak tahu diri. Moral mereka rusak. Mereka meminta kepada Harun supaya dibuatkan patung lembu emas. Dan Tuhan murka karena itu, amang inang. Maka orang-orang yang setia, dialah orang-orang yang menerima upahnya. Bagaikan lima perempuan bijak yang tetap setia menunggu datang pengantin dan mempersiapkan segala sesuatunya, sehingga ketika pengantin datang, mereka masuk ke dalam jamuan kawin itu. Angka dongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus Tuhan i, tarapul ma hita saluhutna marhite hata ni Tuhanta. Muba ma hita marhite pangkuling ni hata ni Debata. Amang inang, tahangoluhon ma on, asa tongtong tau hita di adopan ni Debata. Dipasupasu Tuhanta ma hamu saluhutna, amanami, inanami na hinaholongan. Selamat beribadah. Malum ma angka sahit, tarapul arsak ni roha. Diparrohai hamu na marlas ni roha, amanami, inanami naung matua naung suda gogo, Tuhanta na marorot daging nang tondimuna. Taendehon ma Buku Ende nomor 238, ayat 1 dohot ayat 3. Rap mangendehon hita, amang inang. Ihuthon ahu sude hamu, didok Tuhanta Jesus, sai soadahon dirimu, hatangku ma patulus, alai bolongkon ma sude parulanmu na so ture. Hupatuduhon di hamu sipasidingonmuna, sude geduk ni rohamu, sipaubaonmuna, ai naeng ias ma tondimu di na laos suda bohalmu. Diparbadiai Debata sipardame i ma hamu gabe sun denggan, jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna, ias so hasurahan sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.